Uy, abinuang. Ito lang pala. Babae pa oh. Pastilan. Sarap. Parang malalaki yata ah. Ay. Tipaka pa rin niya pala. Oh. Dalawang babae nga talaga oh. Oh. Yung isa doon silalim pa. Lah. 3 piraso. Kaya nga pala grabe kasikip. Oh. 3 piraso nga oh. Talaga naman kaswerte naman. Oh. Good size. Ng laki. Oh, ito yung isa oh. Oh. Oh, dalawa. Dalawang babae. Plus ito yung luno. Eto. Luno. Oh. 3. Wah. Pagkaswerte, 3 piraso.